Zone, lé pa bon, ya. Non, la pa bon. La, sé pir k'avan. Nou lé antrin fé le réglaz. Ah, le réglaz, hein. Ouais, tout à fait. Voilà. Parce que... Donc, un petit peu de jaune. Ouais. Ah, sé parske marmit devan, i boush le trou. Ah, dakor. Ou mèt sur troi, sinon Yannick, détann bien, s'il te plaît. Ouais, pas de souci. Kat, sé in pé tro for. Krishna, kosa ou antrinn fé ou la ? Bonjour Jean-Claude, kosa i di ? Sa va ? Kosa ou antrinn fé dan la foré osi ou la ? Rogard kosa ma antrinn rodé, Jean-Claude. Hein. Sa. Gard sa. Koné kosa i lé sa ? Zandèt. Zandèt. Hein. Ah, mé ma profité, mi di ma bat karé. Hein. Ma gardé, hein. Ouais. Ah, donk, fine gingn dé troi, alor ? Gingn dé troi, bin. Hein. Fé in ti fritir. In ti fritir ? In ti fritir, bin. Eh, i bouz, hein, sa, sa, lé rar, sa, hein. Hein. Hein, parske moin la vi pié d'boi lé, le bann boi lé pouri, gard sa. Ay, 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 gard sa, moin. La vi ? Gard tomat la. Atann la, atann la. La. Ah ouais. Parèy gèp, sa. Parèy gèp, sof ke ali i trouv dan vié tron d'boi pouri konmsa la, hein. Gard sa, koman lé pouri la. Ah, la, néna in gro la, Jean-Claude. Hein ? La, néna in gro, ouais. In gro ? Ousa ? Ouais. Ah bin ouais, gard sa, li lé la. Gard. Ah ouais, ouais, ouais. Toto Calix, in ané, la vi, la fé frit sa, la manzé, ou rapèl ? Bin. La fé pin. Hein, hein. Bon, nou fé in ti koukou. In ti koukou Monsieur Tianakoun osi. Ouais, Tianakoun, oui. Ali i èm sa, li. Ali i èm sa, ouais. Voilà. Hein ? Lé bon. É a shak foi ou trouv, bin la, sé la sézon osi, sa, défoi. Sé la sézon, ouais, rogard. Ah bin oui. Ah bin, néna bien. Ah ouais, ouais, ouais. Mé la, sa pas mon tan, sa fouy ali. Hein. Apré, talèr, nou fé in ti fritir. Bin, lé bon, alor. In ti gadiak, koi. Ti gadiak, hein. In ti gadiak, bin. Lé bon, hein. Aranz ali. Voilà, hein. Mé la, ou kroi ou gingn asé la, avèk, sa ma rod ali, pou mon tan, ma rod ali. Rod tan, rod ali, alor. Ouais. Mé moin, fo sa dan la foré. Hein. Dan vié boi, ouais. Hein. É la, partou néna. Partou néna. Mé va éséyé, ouais. Hein, é normalman, dan la foré, la, kan ou trouv in vié tron d'boi atèr, la, hein, ou fouy dedan. Fouy dedan, ou pé trouvé, hein. Fouy dedan. Ouais. Mé pa sasèr, mé sé bann sasèr, bann i rod pa. Mé, épi, mi koné pa si la loi i intèrdi sa. Ah, dan la foré, hein ? Tousa, i sé trouv ali. Oui, mé bann gard forèstié, tousa. Anfin, la, non, parske la, nou lé shé nou, hein. La, nou lé, lé shé moin dan la kour, la, hein. Bin. La, mi an profit, mi gard in ti pé, ouais. Ouais, ouais. Bin. Hein, hein. Bon, Jean-Claude, talèr, mi sa, talèr, alor. Mi sa pran mon tan, mi sa rod ali. Lé bon, alor, ok. Talèr, nou mont la final. Lé bon, ok. Lé bon, alor. Alé. Nou rotrouv laba dedan, alor. Ouais, lé bon, nou rotrouv talèr. Lé bon, talèr, alor. Alé. Bin. Ah, Julie. Ou la gingn out zandèk ? Ou la vi, ma gingn mon zandèk. Bien, non, ou la vi sa ? Hein. Rogard sa. Mi voi, mi voi, mi voi, mi voi. Ah oui. Hein. Donk, non, ma pa parti shèrsh rien, mi rès azot la-dsi. Moin, mi fé ke porté, hein. Sa i manz ? Ah, mi koné pa, mi manzra pa li, hein. Ou manzra pa ? Oui. Mé lé pa grav, nora asé plis, oui, nora plis pou zot. Mi lès pou zot, voilà. Mi lé zanti, mi partaz avèk zot. Voilà, mi donn azot tout. Voilà. Lé bon, lé bon, alor, ok. Mé la pa ke sa, hein, néna osi dot koté laba, hein. Sa i manz kalkilé ? Hein ? Kalkilé. Non, i fé frit, la. Fé frit, ouais. Toto la frit, hein ? Lé bon ? Ok, bin, lé bon, alor. Alé, voilà, sé in pé pli gro ke la gèp, mé lé pé trè bon osi, bien asézoné. Ouais. Sèl, poiv, sé tout. Sèl, poiv é in pé de piman dedan kan mèm, s'il te plaît. Hein, in pé de piman ? Ah, piman, la baz. Lé bon, alor. Ok, lé bon. Alé, alon, alor. Alé, sé parti. Alé, alon. C'est bon, tu l'as bien vu ? Ah oui, alon, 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 alon. Ah, d'accord. Ou vé mi savoir ? Sé mon zandèt. Pa parèy. Ou la manzé la ? Hein ? Ma vi zandèt talèr la. Zandèt, bin, zandèt. Kosa, ou la pa di zandèt avèk moin ? Bin, dan la kour isi, dan la foré. Hein ? Ah, bin, ouais, ouais. Donk, sa manz zandèt. Mé bon, alor, ma domann in kou osi Patrick. Patrick, ou manz zandèt, ou ? Franshman, mi préfèr pa, hein. Ou préfèr pa ? Non. Mèm pa gout in ti kou ? Ma la gouté lontan kan mi té pti, hein. Ouais. Papa té sa rod dan boi tousa lontan, la Plaine des Cafres, tousa. Mé bon, pou moin, i pas pa. Pas pa ? Lé konpliké, non. Ouais, lé bon, lé pa mové, hein, mé lé konpliké. Ba, na fé in ti koukou a monsieur le maire du Tampon, hein, monsieur Tianakoun. Ah, li, li èm sa, li manz sa kri tout, éfèktivman, oui. Bin. Bon, apré, fo èmé, Jean-Claude, hein. Fo èmé, hein. Parske la, dan léta mi voi ali la, fransman. I donn pa anvi. Moin non, pèrsonèlman, non. Sé bon. É voilà, i bouz ankor. On diré lé gèp. Hein ? Lé gèp. On diré lé gèp, mé in ti pé pli gro, hein. Bien, la, ou mèt in ti pé dolo dsi, kosa ou mèt la dsi la ? Fo pa i pèt. Hein, ou mèt in ti pé dolo pou pa li pèt, hein. Hein, é nou la di mèrsi, Krishna. Hein ? Mèrsi, Krishna. Krishna la batay dan tout la foré, dan le fon laba, la kour la. Parti rod tout vié morso d'boi, i trèn. Soulié tout la kasé, tout. Soulié la kasé tout. Hein, pou rod in pé zandèt, hein. Fo dir ke sé la sézon la, aktièlman, pou lé zandèt. Hein ? In ti kari, in ti fritir. In ti fritir, é pou shanj in pé, ouais. Voilà, hein, zis pou ke lé zan i puis konprann ke nou osi, nou pé manz dé sheniy, pa solman lé gèp, hein. Mé sa, néna plin de vitamine ladan. Ouais, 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 exactement, exactement. Alor, Bernard, ou sa fé ali koman, ou la, hein, lé zandèt la ? Voilà. Ou sa mèt ali, mé avan mèt ali, mi sa mèt in ti pé de sèl o fon. In ti pé de sèl o fon de la marmit ? Ouais. Ouais. Voilà. Ti poiv o fon. Voilà. La, i fo alim le fé, hein. Voilà. I fo le fé lé bien, luil lé bien sho. Omoin li pèt pa. In ti pé dolo dedan, sé pou pa li pèt, hein. Ouais. Voilà, hein. Mé, ah, ou fé kui la, hein, ou sa la shas osi, ou ? Non, moin non, Krishna, sa va. Krishna, koman i di, sa la pèsh gèp, la pèsh zandèt oubien shas zandèt ? La shas zandèt. Sa la shas, hein ? Sa la shas, hein ? Parske i fo kas du boi, i fo fouy du boi pou rod ali, ouais. Ouais, ouais. Hein ? Voilà. La, li dursi in ti pé, hein ? É li détann ali osi. Voilà. On diré dé spaghetti, anfin, dé ti pat la, oui, dé ti pat la, hein ? Ti pat, éfèktivman, oui. Ah, ouais. Sé bizar, i bouz ankor, non ? Non, la, i bouz pi. I bouz pi. La, a mon avi, i bouz pi, hein ? On fé in gro plan, la. Voilà. I bouz pi, hein. Ah, mé an profit osi. In ti big up à Sana Mouniama, Saint-André. Ah bon ? Ouais, parske li èm bien Kanal Austral, li la di fé in ti big up pou li. Mé bon, é li manz zandèt, li ? Ben, pétèt li manz osi, mi koné pa sa, malbarèz, mi koné pa si li manz, koman. Ah bon, dakor, alor. Mé bon. Sa, sé dé gèp, sé dé zandèt, sé dé gro sheniy de boi. Ah bon, sé dé sheniy on pran dan le boi. Ah ouais. On est allé prendre avec Krishna ce matin. Ah ouais. Ouais, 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 ouais. Bah, je vais goûter alors. Tu vas goûter, hein ? Je vais goûter, bah. C'est bien ça, c'est fort en vitamines. Riche en vitamines, ouais. Ouais, ouais. Oh là là, mé ma la raté, oui. Ou la raté, ou la machin. Ah, ou la parti donn in ti kou d'min pou alé rodé se matin. Bien, un petit coup de main, bien sûr. Hein, mé ou la pa rant dan le karo d'boi solman, hein. Ou la atann dan le bor shomin. Ma la atann aou dan le bor shomin. Voilà, voilà, hein. In ti pé zoignon. In ti pé zoignon dési. Voilà. Promié foi ou voi sa ? Ah oui, promié foi mi voi sa. Hein ? Ou la zamé manz zandèt ? Non. Hein ? Gèp, oui, mé zandèt, non. Mé lé parèy, sé la mèm shoz, sof ke sa la in ti pé pli gro. Donk, na plis a manzé. Mé le gou, la, in gou noizèt, parèy, hein. Sé in ti gou noizèt. Konm noizèt, la, hein. Parèy. Ou va gouté in instan, ou va voir. Lé bon, ke sa ? Julie, ou gout ? Oubien, ah, ou lé konm out papa, alor, ou gard de loin. Eh, mi va lès aou gouté, ma di, mé... Ah ben, moin, mi manz, mi manz sa bien, moin. Dèrnié kou, li la gout testikil de kabri. Voilà. La, li va gout lé zandèt. Voilà. Kabri lé bon, sa, an fèt. Mé sé par rapor a sa, la. Bon. Mé sé glouyan, mé sé apétisan. Ou pa rogard le Roi Lion. Sé konm le Roi Lion, oui. Voilà. Ben voilà. A noizèt. Mé mi èm pa tro noizèt. É i fo fé bien fé kui ali. Oui, fo mèt bien. Ouais. É ou mèt pa le fé tro for osi, hein ? Non. Hein ? Non. Voilà. É apré, ou sa razout koi ? In ti pé zoignon vèr ? Bah, apré, in ti pé, koi. Ah, in ti pé zoignon vèr, sa pa bonpé alor, zis konmsa. Mé sa la pa bonpé, ou la vi, la kantité ou la pran, Krishna, kantité ou la trapé. Sirtou pou kas ali, pou kas le boi. Pou kas le boi, hein. La kas le boi, dan le fon la ? Ouais, dan le fon la rivièr, dan le fon laba. Ah. Ben, à la lisière de la forêt. Ben. Le boi zanbouzad. Ah, mé mèm dan le banbou. Ah, mèm trouvé dan le banbou. Ou la vi ? Ben. Bah, oui. Lé bon, alor. La fini, la fini bien kuit, la. Hein ? La pa èksplozé, hein ? Non, on va mèt in ti pé dolo pou pa li èksploz. Ben, parske le pir ladan, sé ke si kan ou mèt ali dedan, li pèt. Dirèk, li pèt. Ah, pa bon, hein, fo mèt in ti pé dolo avèk, hein. Voilà. Sa, sé konm gèp osi, parèy, sa, hein. Hein ? Gèp osi, fo mèt in ti pé dolo, hein. Ben. Voilà. Mé mi koné pa si la donn, li mèt, hein. Hein ? É la, donk, sa mèt ali si son fèy. Ouais, pou le ti plézir kréol de Kanal Austral. Zordi, néna in ti zandèt frit. Voilà. Hein ? Zandèt frit. Ouais, zandèt frit. Eh, lé parèy gèp, hein, non, la vi, hein. Parèy, mèm in ti pé pli gro, solman. In ti pé pli gro, voilà. É gèp osi, ou manz pa ? Non, mi préfèr. Ah, manz pa. Mi èm pa, non. Non, déza, sirtou parske li pik amoin, mi di, pik pa amoin, mi manz pa li, li pik pi amoin. Bernard, isi, toultan, li gingn kou d'gèp, li. Ouais. Donk la, ou gingn kou d'zandèt, hein. Voilà. In ti pé d'vèr dési. D'vèr dési. Voilà in ti pla zandèt a lapéro. Voilà. Ah, sé zoli, par kont. À la prochaine, Plaisir Créole sur Kanal Austral. Voilà. Bravo. Bravo. Et à bientôt. Bisous. Oui, kosa ? Julie. Oui. Avec le plat cuisiné par Bernard. Oui, ke mi rèspèk bokou, ke mi èm bokou. Voilà. Alé, gout in ti kou. Tu veux goûter pour moi ? Non, non, c'est pour la télé. Courage, courage, courage. Après, un petit bout, t'as vu, ça fait plaisir. C'est bon. Voilà. Bon. Papa Julie. Ah, c'est gentil, merci beaucoup. Alé, bon pour la santé, moi. Bon, atann, mi gout moin alor, hein. Moin, mi pran in bon, hein. Moin, mi pran in konmsa. Ou voi ? Sa lé bon, hein. Té, zot i pas a koté de kékshoz, hein ? Voilà, sé ke sa. Apré, gro ke sa. Ah oui, zot i pas. Delicious. I mank bien in ti pé d'sèl, mi pans, hein. Ou la gingn de sèl, mi trouv i mank in ti pé d'flèr d'sèl. Si navé in ti pé d'flèr d'sèl, ah, piman osi, té bon, hein. Piman, ouais, bien, na pa razout piman dedan, mé... Ah, ouais, ouais. I fo piman avèk in ti pé d'sèl dési. Bon, bin, nou va fé pasé. Bin, alé, bon, alor, nou la fé pasé. Atann, ma alé oir. Ah, ou fé pasé, apré moin, ma alé suiv aou, hein. Ma alé oir in ti kou banna. Mésyé Vienne, pétèt, hein. Hein ? Moin, mi èm sa, moin. Ah, mésyé Vienne. Alé, alé. Moin, mi èm, ouais, excellent. Ah, excellent. Jacqueline. Osi, hein. Ah, bin, i fé plézir, mèm. Bin oui, mèrsi. Ah, bin, mèrsi a vous. Première fois, hein, Première fois. On a l'impression qu'il bouge encore. Hein ? Lé bon, hein ? Très bon, hein ? Parèy gèp, parèy gèp, hein ? Ah. Ah oui. Lé bon, lé bon, lé bon. Hein, néna marmay laba i vé gouté. Ah, madame, ah, non, non. Patricia. Patricia. Mé ma gouté kan mèm. Patricia, la, i fo anvoy anou Koh-Lanta, la. Ou la vi sa ? Ah bin, vous donnez ça, vous donnez une boisson. Alor, Patricia, koman i lé ? Hein ? Parèy gèp mèm ? Sé parèy gèp, oui, bien sûr. Ouais, ouais, sé konm dé gèp. Hein ? Voilà. Bon, bon, voilà. La fé pasé. Alé, mi lès aou, Julie. Alé, lé bon. Lé bon ? Nou artrouv, hein. Alé, à bientôt. Hein ? Bye.